Kadaallit nunaanni ilisimattusarnerit ingerlanneqartut artik hoppimi sudiatta uummatigaat uummat ajunginnerpaamik ingerlassappat aatta kaaviyaarnera ajungitsuussaraq taamaattumik kadaallit nunaanni ilisimattusarnerit suleqatigiissutiginissaasa ajorutitaqanngitsumik ingerlannissaat qulakkeerusullutigu uummatip tillerneratigut kadaallit nunaanni paasisat oqartussanut angunneqartarnerannut suleqataavugut ilisimattusarnernit sulifeqarfinnut oqartussanut innuaqatigiinnullu ilisimattusarnerit taamaasillutik annerusumik innuaqatigiinnut sunniuteqassаллутик isumaginnittoqarfiit akimorlugit inuit suleqatigiisinnerisigut paasissutissat sigussaanerulerсиппагут inernerit pitsaanerpaat suleqatigiissutiginniassagatigit qularinginnatsigu ilisimasat kalaallit nunaannut tungasut piuyuartumik ineriartortitseqataasinaanerat kalaallit nunaanni nunarsuarmilu ilisimasat pisuunguutigitigit ataatsimorluta